Assalamu alaikum. Aijja añára cíkiyum de Oath of Allegiance or babute. Video yiánor modé añára aijja citizen or modé uggúa són gorá bade són híbar maáni buzíbolla acá goijjum. Aijja aññí ekkán bicí kimti wada goijjum de ki buli hoilé, aññí age ze decór modé accílam, dec hínor neta edde dec hínor uore formada accíl de ín beggún félai diyum. Aññí wada goijjum de ki, Amerikanor hókumotor edder kanunoré aññí ducmonottú hémayot goijjum edder basaiyum. Aññí wada goijjum de ki, aññí Amerikanor hókumotor loi kanun loi formadar gorí tákiyum. Aññí wada goijjum de ki, zeéñtte añáttu kanun loi, átiyar loi larái gorá foribó hoilé aññí larái goijjum. Aññí wada goijjum de ki, zeéñtte kanune añáre militerir modé honó ekkán larái sára oinno hamot gorítou hoilé aññí goijjum. Aññí wada goijjum de ki, hókumotor netaye añáre Amerikanolla honó zoruri ham gorítou hoilé aññí goijjum. Aññí wada goijjum de ki, aññí ziín ziín wada goijjí híin beggún cúndor gorí báfi bade remak gorí goijjum. Aññí Allar izazot loi wada goijjum de ki, aññí hók hotá hoiyúm de yían, ki hoilé wada ziín goijjí híin beggún goijjum de yían. Aijja cíkki de hotágine añáráre honó eddin citizen loi baccót modot goríbo buli acá gorí. Assalamu alaikum.